Tini pha salo Omorpur bwkhasteni Paharpur hatio Greater Tipraland ni awareness program khlaijakha. O program o thangwi manjakha TTAADC ni EM borom gwnang Komol Koloi tei EM borom gwnangjwk Doli Reang tei MDC borom gwnang Sodagar Koloi tei Omorpur district ni president borom gwnang Asiram Reang no khobwi block president Chandra Sadhan Jamatia akosong thangwi a kami amchaini lukurok bai kok narwk laikha. Bwskangni phainai Bidhan Sabha chongmari no kitingwi abai kheno puilani simi paithak jora nai tongdi. Thangani lama no kok thangwi phaiye, nai phaiye o pandao, bono moso khe khakchangma hambai mario. Bini loge loge o chini Notun Bazar Malbasa constituency ni borom gwnangjwk roni EM Madam Doli, bono khakchangma hambai mario. Bini loge loge o Ompi Nagar ni wngya MDC borom gwnang Sodagar Koloi sano bo khakchangma hambai mario. Omo le ADC wngkhe bung chwng bai ya, kintu Bidhan Sabha khe bung bai no pal. Amo ye je Paharpur elaka ni le bini under o no. Amo ye ang tini puila kok sani swkang le chini pandani bugra tinini chini Omorpur block ni president Chandra Sadhan Jamatia bini onumoti laiye kok phiya hinwi norok bai kwrwngnai. Tini joto mai phainai buma bodol, parents body, YTF, joto no khakchangma hambai phaiye ang norok bai kok phiya hinwi kwrwngnai, ang bisi jora norok ya. Chwng kok kaham kaham chini haksani lolai thinio kok khnalainai. Tini o chwng koktwma public level o bose joto sio chini Tripura hao chwng rikhiye thangwi thangwi tongnai ba Tripura hani tao je choli tongo, rikhiye choli tongo joto sio. Ambo pandao norok joto takhurok bukhurok chwng le tao le chwng thangmani khe koto chini bubagra loge ya khe chwng le thangsinai ya khe joto si tongo jorao. Bo jorao chwng ba chukri tongnai. Na dophano to loge riya, chini bubagra to loge riya, kwplai wngya bwskang 2023 o kwplai wngya chwng jonom jonom ni hani bagra wngkha de norok chwngnai. Kintu chwng rega kahani boya, nok kahani boya, tini hatai sai bo pandao khe bo se rajniti khe no hai khe chwng bwskango chini lama ondokar mole chwngno keha bo phiyokya. Amo ya chwng tini nugwi tongo, chini Maharaj ma samung tangwi tongo. Maharaj chini sai tongo, thahang si, thahang si, kintu chini bo siye lamaya. Onek borok rega kaham bo wngkha phiyo, onek borok sakni kaham dala bo para wngkha phiyo thango, onek borok sao, Tipra Motha o khele machaya, bole anchalik party le party state abo dikhe bo philai tongo. Amo le Tripura rajyo o sobtheke chwngno tabo sutra twi chini ostitto, chini bhobishyot ni lama bo tabo je kasoye khorang tisa jole jole nukni sudu ekmatro chini bubagra ni jide Tipra Motha ba anchalik party khe bo se chini Tripura rajyo o sobtheke choba khe tongwi tongo. Chini National Party o chwng nukha 70 bosor je National Party Tripura rajyo o tma khe tha, baki Tiprasa rok tma khe tha, Tiprasa rok tma samung tang, joto sio. Abo simi tongo, tini ya kaiye, tini thahani lama o, sara Tripura o thahang ye, pahar onchol o chwng bangwi thahang ye ma tongo. Norok nukna, miya sa hosi chwng Greater Tipraland no twiye issue twiye tini bisi election porjonto khe ya chwngno. Chini development chwng tamo jora tong chiye temo. Abo dikhe chwngno bonchito khe ye, onek kore khe keha bai keha chwngno thahang le nai se, chwngno swkak ni nai temo jora o. Abo dima jora no chwng somoi him chiye nangnai, chwng somoi him chiye nai jodi se thahang maya khe bwskangni chini choba le tei se chwng tola o kluknai. Amo pandao takhurok bukhurok. Tini jora o nai naidi, Tipra hani khorang tisanai khe sbo ekmatro bubagra. Bubagra ni sara oro Tripura rajyo o tongo, keha no khati ya tongo, ekmatro no bubagra no khati mano sara Tripura ni Tiprasa rok thahang ye tongo. Amo pandao norok ni thio sai mile bose phaidi chwng chini choba no kwrak khe amo panda khe bwskang 2023 o chwng rikhiye chini bubagra no kwrak khe chini ostitto chini thahani lama no chwng kwlai khe 2026 ni delimitation o chwng kasalainai, abo se chwng thahang lainai. Amo pandao chini thio tei Tipra Motha o phaimole kuno rang puisa maiman bo pandaya, kuno nini bwsa chakri maiman nwng twi jaga chakri khainai, nwng twi jaga thangwi tongmani, abo se chwng ma uansuknai. Amo panao ang bisi kok riya, bwskango jora no hwnkhe, norok bo tei kok kaham kaham salainai, amo panao tini jora bo kom. Chini hasani norani thani ni budi se chwng kok kaham kaham khlaina, amo e aswk saino tini ni panao no se sai reha jotono hambai.